Higop. Lang. Ay. Higop. Ay. Isa pa. Higop. Yun. Pero dapat naka 1K ka. Practice ulit tayo. Hingang malalim. Hold. Exhale. Hingang malalim. Pagpahingan mo naman ako. Diretso. Hingang malalim. Hold. Exhale. Dahan-dahan. Ay, dahan-dahan nga. Nice yan. Sige. Hingang malalim. Hold. Exhale. Ito yata nakagat proper. Parang ang puta. Nga malalim, ubo. Ano mo makita? Si Ak. Ay, nakita pa dun. Hintik na. So, Wait lang ay. Makaganto ba ako dapat? i-meditate mo lang, baba mo lang. Nahuga. Hingang malalim. Hold. Exhale. Hingang malalim. Malakas para nagugulat ako. Gogi. Yung hingang malalim. Hingang malalim. Gago ko, mamaya matake ka dyan ako. Oo. Ba't kasi tumatawa ka? Katong tumawa, natawa din ako. Nagulat din. Hingang malalim. Hold. Exhale. Hingang malalim. Hold. Exhale. O, try mo na. Isa pa. Hingang malalim. Hold. Exhale. Pa. Hingang malalim. Hold. Exhale. Isang malalim. Hingang malalim. Hingang malalim. Hold. Exhale. Dito may likod ko. Ganon. Ganon mo, expand mo yung ba? Di ba mula sa baba? Ganon para yung flema. Paano kita tumagilid ka? Tataas. Ganon niya ba? Tumagilid ka nga na ako na ano sa'yo eh. Talikuran mo ako. Yan na, hindi ko na kaya. Paano to? Ganyan. Oo. Hingang malalim.